Si tu hijo ha tenido una tos fuerte, ronca y con dificultad para respirar, es posible que se trate de croup infeccioso. En este video te explicaré qué es, por qué ocurre y qué hacer para manejarlo de la mejor manera. Acompáñame para conocer los síntomas, el tratamiento y cuándo es necesario acudir al médico. El croup infeccioso forma parte de las infecciones respiratorias bajas no complicadas. Es predominantemente en el grupo de edad infantil, en los niños, y afecta lo que son la laringe, la tráquea y los bronquios. Específicamente el croup produce una obstrucción en la laringe con predominio supraglótico, cuyas manifestaciones clínicas fundamentalmente son la tos perruna, literalmente el niño tose como un perrito, ronquera y un estridor inspiratorio, como si tuviera un moco que no puede botar. La causa más común es infecciosa, pero también existen otras etiologías de no causa infecciosa. Comenzaremos hablando de la laringitis aguda, que es la inflamación aguda de la laringe, generalmente viral, que comienza en la nasofaringe y se disemina hacia la laringe, donde el edema inflamatorio ocasionado por varias causas ocasiona obstrucción. Esta es una enfermedad de niños pequeños, sobre todo por el reducido diámetro de las vías respiratorias, siendo de mayor incidencia en el segundo año de vida. La etiología de la laringitis aguda puede ser de causa infecciosa o no infecciosa. Las infecciones que predominan son las virales, siendo en el 80% las más frecuentes de los casos, en los cuales tenemos los virus como parainfluenza entre un 40%, le sigue lo que es el virus sincitial respiratorio en un 12%, enterovirus del hecho o el Coxsackie, y las de causa bacteriana tenemos lo que es la Haemophilus influenzae tipo B, y esta puede originar lo que es una epiglotitis, y es muy común también lo que es la bacteria difteria. En algunos países esta bacteria está erradicada, pero actualmente en el Ecuador es una de las principales causas de laringitis en los niños. Podemos tener otras bacterias como son las neumococos, los estafilococos, los estreptococos, que pueden causar la enfermedad con menor frecuencia, pero sí la solemos ver. Quiero hacer énfasis que casi siempre la principal causa es de virus. Entre las causas no infecciosas que pueden ocasionar una laringitis aguda en el niño tenemos las causas alérgicas e irritativas. El cuadro clínico es una enfermedad propia de los niños menores de 5 años. En general está precedida desde 2 o 3 días antes por una infección viral, aunque en algunos niños puede aparecer más bruscamente con fiebre que varía de ligera a elevada, y su severidad depende del grado de la obstrucción de la laringe, por lo que puede presentarse como un cuadro ligero, un cuadro moderado o un cuadro severo, según la coloración, el grado de retracción, el estatus mental, la intensidad del estridor
Y el murmullo vesicular la clasificamos en ligero porque se caracteriza por una coloración normal, tiene un sensorio normal, con un estridor inspiratorio solo audible con estetoscopio, tiene un tiraje con alto ligero o ausente y un murmullo vesicular normal. La clasificamos en moderada cuando presenta un gran mayor de obstrucción laringea y aumenta la frecuencia respiratoria. El tiraje y el estridor es audible sin estetoscopio y el murmullo vesicular puede estar ya disminuido. Y el paciente se encuentra ansioso y pálido. Y en severo, cuando la ronquera y la tos perruna son intensas, el estridor muy alto y en casos extremos puede dejar de oírse. El tiraje es muy marcado, generalizado, tenemos disnea y una postración del paciente. Y el murmullo vesicular está más disminuido o abolido y puede aparecer signos de cianosis si no se llega a actuar a tiempo. Al examen físico debe completarse con una laringoscopia directa en los países que se puedan realizar, la cual va a confirmar el diagnóstico, sobre todo cuando se sospecha una epiglotitis. De lo contrario, el diagnóstico va a ser meramente clínico por las manifestaciones clínicas y los antecedentes en su historia clínica. Va a ser suficiente para establecer el diagnóstico. No obstante, en países más desarrollados o cuando el niño se complica demasiado, podemos hacer otro tipo de investigaciones que pueden incluir endoscopía en casos muy severos, en cruz muy recurrentes y deben tener condiciones creadas para la intubación. Se obtendrán muestras de las secreciones para realizar el estudio microbiológico, si hay inflamación o enrojecimiento o edema de la zona subglótica, de la tráquea e incluso de los bronquios. Exámenes complementarios de sangre como son las muestras para hemograma, ¿sí? Donde vamos a evidenciar si es de causa viral, si hay una leucopenia, predominio de una linfocitosis o si es bacteriana, si tenemos una leucocitosis con neutrofilia. Exámenes como hemocultivos para determinar el origen bacteriano, una eritrosedimentación que nos va a representar, en este caso si es bacteriana, que va a estar acelerada. La causa bacteriana también puede llevar a una toma de un exudado nasofaringio o en este caso vamos a hacer el diagnóstico diferencial, entre los cuales tenemos que hacerlo con una laringitis de causa alérgica, con un edema angioneurótico, una aspiración de un cuerpo extraño y entender que las complicaciones se presentan entre el 0 al 15% de los casos virales y son más frecuentes cuando es de índole bacteriano o por sobreinfección bacteriana. Las complicaciones más frecuentes son la sobreinfección bacteriana o proliferación de las bacterias y ocasionar lo que es otitis medias, neumonías, traqueobronquitis supuradas, cuadros sépticos severos. Hablaremos ahora del tratamiento del croup de causa viral. Vamos a indicar lo que son vaporizaciones, nebulizaciones con epinefrina o adrenalina a dosis calculadas según el peso del niño, como es a 0.25 o a 0.75 mililitros de solución al 2.25% en 2.5 ml de suero fisiológico o solución salina cada 20 minutos.
Además, vamos a anexar esteroides, dexametasona, de 0 a dosis de 0.15 a 0.6 miligramos por kilogramo por vía oral, intravenosa o intramuscular. Una dosis única o continuada según la evolución a una razón de 0.5 miligramos por kilogramo dosis cada 4 o 6 horas. La dosis máxima es de 10 miligramos. Budesonida, 2 miligramos en nebulizaciones en dosis únicas cada 12 horas. Si el paciente tiene insuficiencia respiratoria, habría que realizar una intubación endotraqueal y se realiza en casos de un CRUC grave que no responde al tratamiento o ante la evidencia de una insuficiencia respiratoria. Los antibióticos solo ante cuadros de infección bacteriana, está comprobado. La epiglotitis es una emergencia en la edad pediátrica. Se trata de la inflamación de la epiglotis. Se presenta con más frecuencia en niños del sexo masculino entre los 2 y 5 años. El cuadro clínico a veces está precedido por una infección respiratoria alta desde pocas horas. Se caracteriza porque su inicio es abrupto, con fiebre alta, dolor de garganta, estridor, disfagia, falta de aire, ansiedad, salivación, toxicidad, voz opacada, posición trípode con cuello extendido y taquicardia. La presencia de obstrucción total puede ocurrir de forma súbita y si existe un elevado índice de sospecha, debemos evitar agitar al niño y no realizar punciones. Actuar de forma inmediata sin perder el tiempo es un pilar fundamental. Este pequeño se debe trasladar a unidades de cuidados intensivos para aplicar intubación controlada. Una vez que el enfermo esté estabilizado, se indica vía aérea artificial y visualizar la epiglotis. Además, vamos a tomar muestras de cultivos de sangre. Las imágenes radiográficas no resultan muy útiles en el caso de las epiglotitis. El tratamiento se basa en lo siguiente: terapia antimicrobiana con cefalosporinas de segunda o tercera generación, como cefuroxima a dosis de 150 miligramos por kilogramo día, cefotaxima a dosis de 200 miligramos por kilogramo día, o ceftriaxona a 100 miligramos por kilogramo día durante 7 a 10 días por vía intravenosa, o usaremos cloranfenicol más ampicilina a dosis de 20 a 25 miligramos por kilogramo dosis cada 6 horas. Debemos mantener la vía aérea artificial con una duración de intubación entre 2 a 3 días. Y los casos de profilaxis se va a indicar a los contactos con tratamiento con rifampicina a razón de 20 miligramos por kilogramo días, una dosis máxima de 600 miligramos día. Laringitis espasmódica o pseudocrut nocturno. Es similar a las laringitis virales y constituye la forma más común del CRUC, causado por edema de la subglotis en la que no puede haber una infección directa viral. Se plantea que una infección previa por el virus sienta las bases para una reacción de hipersensibilidad a una exposición posterior a este. En pacientes también se considera importante algunos factores alérgicos y psicológicos. Es más frecuente en niños de 1 a 3 años de edad del sexo masculino, con una predisposición familiar del 15% de los pacientes. El cuadro clínico comienza bruscamente en la noche, cuando el niño duerme. Puede estar precedido por una infección respiratoria alta días anteriores. Es un niño que se acuesta aparentemente bien, sin fiebre, y despierta con una tos
ronquera, respiración ruidosa, muy ansioso, sudoroso y pálido. A la auscultación solo aparece el estridor inspiratorio. El paciente mejora durante el día, pero mantiene la tos perruna como literal de perrito, de forma ligera y su ronquera. Este cuadro se puede repetir dentro de 2 a 3 noches seguidas, con tendencia a recurrir en otras ocasiones. La evolución por lo general es favorable y no necesita de ingreso hospitalario, pero si puede aumentar con los días el cuadro y presentar cianosis intermitente, habría que ingresar al paciente. Se plantea que el tratamiento con antihistamínicos H1 pueden ayudar favorablemente y con nebulizaciones. Está contraindicado usar medicamentos que paren la tos. Pendiente por allí, aquellos pacientes que les encanta dar Ambroxol a sus niños sin prescripción médica.